Havalar soğudu. Üst solunum yolu enfeksiyonu, grip, öksürük, burun akıntısı başladı. Gerçekten bir grip mi yoksa altta yatan bir astımı provoke eden bir neden mi? Bunu nasıl ayıracağız? Astımlı hastalarımız hep bahar mevsiminde şikayetlerinin arttığını bahsederler. Kış aylarında gripal enfeksiyonlar bronşları etkiler. Astımlı hastalarda öksürük daha kronik, nefes darlığı, hışırtı tarzında olmaya başlar. 3-4 günlük kırıklık, ateşiniz geçtikten sonra hala öksürüyorsanız, nefesiniz hışırtılı ise altta yatan bir astım probleminiz olabilir. Mutlaka bir göğüs hastalıklarına gidip bu astımım hafif mi, ileri derecede mi, alerjik mi yoksa alerjik olmayan sebeplerle de mi ortaya çıkıyor? Araştırıp ona göre ilaç kullanmamız gerekiyor. Hekimlerimiz de hastaları sadece muayene edip göndermemeli. Bir kan tahlili, gerekirse bir solunum fonksiyon testi yapıp eozinofilik alerjik bir durum var mı ve solunum fonksiyonlarında da hava kısıtlığı varsa ona göre nefes açıcı ilaçlar tedaviye eklemeli. Eğer bunları yapmazsak kronik hale geliyor, zatürre gibi tablolar karşımıza çıkarıyor.